Ɛ mamani kä babani cɛ wi̱dun ku yi̱i̱c inɛ. Cia ku cuuc inɛ. Kɛ nyiekun ti ca lɛl kuɛn kɛ gaatkun ti ci lɛl kuɛn. Luɔth kɛn rɔ rɛy wanɔ ba. Ci kɛn kuɛn kä ca kɛ kuɛn. Ɛ ciɛ mari yi kual lar ma la riɛk da kɔn nyiŋ ti. Ala gaat man kɔ ɛ kɛn nɛ kuɛn ca yɔn nhial ɛlɔŋ ɣɔk ca kɛ yɔn nhial, which is true. Kɛ yio̱w guan di̱ni kɛ yio̱w man di̱ni kɛ ti ruak ruak ti ca mat rɛy kuɛn. Kä this generation. Kä mɔ dɔ̱diɛn bä ala yio̱w nyiet ti la lat kɛ kɛn nyi̱di. Ɛ kɛn ni tëëkɛ yio̱w tiɛɛk ni ti kɔ̱kiɛn ti go̱o̱r kɛn kɛ ci ma yio̱w nyiet. Yio̱w tiɛɛk ni nɔmɔ gua̱a̱ nuɔ̱ŋ kɛn ni thin ɔ gua̱a̱ ji̱ ci war kɔ. Kanɛ bi lik rɛy cek duɔ̱ɔ̱ri. Tiɛɛk ɛ kuɛn ca̱ŋ da̱r mi la yio̱w tiɛɛk tiɛɛk ni lat kɛ thi̱n. Nyi̱di ɛ yɛ muɔcɛ kɛ lesson mi tɔt. Cua nonsense cua jɛ nuŋ rɛy kuɛn. Ala yio̱w ti̱kɛ kä la thiec kɛ ni kɛ kä nyɔm mi ca ruet. Kɛ ca ti̱kɛ dee ca jɛ ruɛc. Ɛ kui̱ yɛn ɛ. Okay, jɛ lɛ yɛn yio̱w ti̱kɛ kä lɛ yɛn a thiec kɛ jɛ mɔni. Go̱o̱r yɛn ti̱kɛ mi ca ruɛc. Alright. Ca ja go̱o̱r kɛ kä kuɛn ca̱ŋ da̱r. So please, cua nonsense ni cua kɛ nuŋ in the name of whatever. Ala kä mamani kä babani ala kɛl mɛ go̱o̱r ɔ bia jɛ ŋa̱c. Ala mi tëëkɛ gat mi ci ben mi go̱o̱r kuɛn go̱o̱r ɔ kuɛn ɛ nyadun mi dhol mi gua mi dhol mi ŋa̱c lat. Kä dɔŋ daŋ ni tetdɛ kɛ time mɔ. Kamɛ jɛ nyadun cua jɛ piɛnɛ. Run wëë lɛt wëë duɔ̱ɔ̱r wëë jɛ jek ɔ kun diaal bä kä kam yɛ. Kuën nyadun ɔ go̱o̱r yɛn nɔ ba puɔt bä bɛ wä puɔt. Diɔ̱ jɛ kä kɔn nuɛri ma di̱t ɛlɔ̱ŋ kä kuëndan ni wä ba ɣɔk thopä. Ɛn wä ba bul ba jɛ puɔt ni ku kɔn man ni jɛ jɔɔ tɛth kä luac. Kɛ nɔ jɔɔ ko̱n nɛnɛ ca nyadun cɛ tekɛ kuën ki cɛ tekɛ wut mi naŋ nyadun ni jɛn the reason di yɛn ko̱n nɛnɛ ba kuën ba jɛ puɔt bi lɔc na tɛth bi na ŋar ciɛ yɛn wala tëë reason mi rɔ diɛn. Kɛ mɛ la big deal ɛlɔ̱ŋ rɛy kuën kɛ ɣɔk. So please mama ni laŋä ni yɛ mi ɛ wun mi gua mi bi nyadu luɔ̱ŋ kɛ run wut tete duɔ̱ɔ̱r bɛ kuakun bɛ kä kam yɛ. But cɛ lar nɔ nɛnɛ kua jɛ jakä free ha. Kɛ mu yɛn ɔ jakä free yɔ. Gaat ti a gua bikɛ nyieth bikɛ nyɛr diɔ̱k nyɛr ŋuan nyɛr dhiec bikɛn ka ruet kɛl. A te ni nɔ pa̱ny wiak kɛ jɛ ni nɔ pa̱ny. But kua nath lɛ da̱a̱k ram mi gua kɛnɛ ram mi jiäk. Kɛnɛ ram mi thilɛ ni tetdɛ duɔ̱ɔ̱r kɛnɛ ram mi tin ni tetdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r. But tɔ̱tɔ̱ ti diɛn kɛ kuak tɔ. Kanɛ ɣɔ̱kun ɛ gua mi ɣɔ̱k ti kuɔr kanɛ kɛnɛ kɛ diaal ɛ kɛ yɔrɛ piny. Kɛ ti tetdɛ duɔ̱ɔ̱r. Okay. So please be fair. Gaat manu kɛ nhɔk nɛ kɛ kɛn nɛ kɛ lo̱k kä mɛ kɛn bä nhɔk kɛn nɛ kɛn kɛn nɛ lo̱k. But kuën cia jɛ yɔ̱ŋ nhial ɛlɔ̱ŋ. So mamani kä babani guɛcɛ ji̱ dɛ gua ti nɛni diaal ci kɛn pɛr. Okay. Bul nyal cäŋ wa jɛ puɔ̱t run. Ɛ cɛ ti kɛ gaat thilɛ mi yɛrɛ as long as cia ɣɔ̱kun cia jek jɛn the meaning kuën kä kɔn kɛ ɣɔ̱k. Thilɛ mi rɔ diɛn. Ni ci lɔcdɛ tɛth, okay? Bye. Nyidi behave.